No tšau! No seekord tuleb vähe teistsugune saade. Oleme siin Tõnisega praegu kuskil Tartu külje all, ma ei tea, Emajõe äärde lähme igal juhul. Ja plaan on siis üks kaater, ma ei ole seda ise näinud, on vaja panna siis sõitma ilusti. Sinna on pandud üks V8 mootor, mingi LS mootor. LM. LM oli või? Okei, tõndi jääb paremini. LM oli. Ja ma olen seda remote'i pannud selle auto kuidagi sõitma või siis autopaadi. Ja läksin siis puhkusele ära, nüüd peale puhkust mehed ütlesid, et paad pannakse vette, joogid pannakse valmis ja on vaja tulla panna see häälde, aga seiklus mis sugune, no vaata seda Tartu Emajõe äärde on ikka tegelikult päris pikalt, ega siin tuleb üles kõigepealt leida see õige koht. Ja sügis on käes, ma vaatan siin puulehed juba kukuvad, vaata kus on kuradi. Hea on, et täna veel sooja on, saab paadi ära seadistada. Jep. Ja Altechi aju on sinna peale pandud Elite 2500 ja iseenesest ei tohiks midagi keerulist olla. Praegu leppisime kokku Tõnisega, et hoopis teeme nii, et paneme selle paadi häälde ja siis sõidame sealt mööda Emajõge Atlantis E-klubisse. Jah. Aga noh, vaatame, mis showd keebalt saab. Ma kuulsin seda, et paad pole vette lastud ja praegu suur kamanda seal üritab üldsegi... Kuiva trennida? Ja me, noh, küll me jõuame sinna vette ka, aga praegu ma sain aru, et seal see jetiga tõmmatakse teda vette, nii et vaatame, kuhu me jõudsime. Siin on rohkem autosid kui paate igal juhul see. No ma olen teinud vahepeal tööd siis. Siin läheb, tundub, et aega. Ja tundub, et see on Tõnise abi ja inseneri abi. Ma lähen teen, mul on paar faili värki vähe seal teha ja siis Tõnne anna nõu neile, kuule. Jah, lähme Tõnisega vaatame. Vaata ette. Ja siit ka õppetund. Tünoks. Või siis mis iganeks seadistuseks tuleb ette valmistada päevi varem, mitte tunde. See oleks aega üllatusteks. Sest et... iga päev Tartu ei saa tulla. Ma vaatan, et kopp hakkab ka ära uppuma juba. See on väike vale arvestus. Ma arvan küll. Praegu siis põhimõtteliselt kopp uppus ära, sellele tuleb nüüd siis päästjad järgi. Loodetavasti saab selle kätte, aga me ei saa ju pead longu ja norgu lasta, sellepärast, et töö tuleb ära teha, milleks me see tulime. Praegu on nüüd siis, proovime siis natuke teistmoodi. Äkki saab vähemalt selle paadi kätte. Nüüd paat on vaja tagurdada siis vähe siia sügavamasse ossa ja tõmmame jeti koo ülesse ja küll ta läheb. Sellemõttes, et loodame, et see ära ei upu või? No seal on pilsi pump sees, tõmbab välja. Pumpab välja. Oota ära praegu tee, pane uuesti tagasi edaspoole. Edasist ta praegu kaevab. Aga läheb. Läheb, ma vaatan läbi akna vaata. Jah, läheb. Midagigi liigub. Kõige läks tee. Just nimelt sama hoogu veel üle mine. Jah. No saab ära proovida. Ilma asjat ära või, ha? No kopp on peaaegu kaldal ju. Peaaegu, jah. Kurrat, siin on päris mudan ära siin. Tõin, võtad läpaka vastu. Tule nüüd paatele, tilmine kõik asju üles. Ei, no kuule, mis sa nalja teed või? Meil on ju kogu kuradi saatesari tuleb sellest. See ei ole ju mingi lihtne content. See ei ole niimoodi, et paneme jõudu juurde ära. Siin on ikka terve päev tegemist. Mis sa arvad, ei ole nii või? Ja siis tuleb pidu ja trall ja tähistamine ja... Vaata, enne ära
Tähtis, et mootor terveks jääks. Ei, selle vaata, mul käib praegu pähe vaata, et 30 minutes later. Jah. Ja peas, et mootor jääb terveks, me saame sellega kaldale ka, mitte nii, et pärast tellime omale ka päästeametile. Ei, no jett on ja teine paet on veel mingisugune. Jah, aga kus kese järgi läheb, kui me oleme keset kuradi peipsit tõest. Ma arvan selle ja. Kui ma tulen. Kas me seadistame või? Jah. No me saime, vahepeal viskas keneke rihma maa, see oli väike remont ja siin ma olen nüüd natukene näpinud siin. Saingi vahepeal natuke seal võsas sain vähe sättida siin koha peal oma põhiasjad paika ja nüüd Tõnis hüppab sanga ja teeme väikse reistjuuni seadistus eri. Tõn, teeme düno või? Jah. Ära praegu loodi, vaid väikse kerge korda. Ma proovin siin... Ära kustin kõik saab peha. Seal rohelise juures ongi kivi vaata. Sa tead aine neid rohelise ja punaseid? Sa tead tõin märke, ei tea. Midagi tean. PPP, tead mis tähendab? Punane poi paremal pool. Ja päri pool. Päri pool. Rain... Õkva! Rain tuletab tõnile meelde, kui poi tuleb. Aga alati on see mure, et vahepeal sõidad allavoolu ja vahepeal sõidad ülesvoolu, siis tükk aega mõtlad, et mis moodi on PPP vaata. See on see nagu, läksime Rainiga see sama kaatliga, sõitsime siis selle kabina poole, eks siis Peipsi poole. Ise peale ambre. Ja see on mingi ihastes mingid inimesed, ma olen oma algatud. Pane nüüd natuke juurde, jah. Märgid, et vaata lainete või teha, aga just oma algatud. 1300. Oma algatud, et märgid, mis teete keeti. Ees jumal äge, Rainiga lähme sealt, ma lugesin millist ema ja gruppist, et oma algatuslikult Rainiga lähme, Rain ta mõne täie sita ja see on kurv ja jõhkne Raine, mis on veel ise vaatab teeb nii. Selvita. Inimesed on kalda peal vaatama, kuradi obu vaata see nii. Natuke vaid juurde panna. Läheks ma pööre? Ma ütlen sulle, et 1600 on nüüd. Ja kõik. Ma ise vajutan kuu tähte, siis läheb kiiremini. Jaa, kiiremini. Kuu tähte vajutad, saab kiiremini. Ja mul on vaja koormust või pööret, ma kaks asja. Ei lähe, ta ongi niimoodi. Ei saagi vaata. Mul meil ju kunagi niimoodi nagu midagi treid. Jaa, hääl on ka. Ta käibki niimoodi. No siis peame panema Raigo järgi loisema. Koormust on vaja. Koormust tuleb, kui sa vajatad alla vaasi. Lissi minek on hästi raske seda vaata. Selles on vaja kohe vaata. Praegu ma sittagi. Ühesõnaga me natuke näpime, siis ma räägin, mis juhtus siin. Praegu on väga hea. Nüüd on 77 ja 76. Vastu põhja, jah? Põhja läks, jah? Ikkagi sa võid käiku siia sõida, et siin on juhitava. Liiga lähe. Ei, siin on midagi valesti. Siin on ikka täitsa veel. Ei, ära pane. See ikka täitsa. Ei, pane üle. Palja saab. Ja me peame ikkagi otse minema. Selles suhtes, et ilmselt me klissi enam ei saa. Aga ei ole hullu. Arvan, et tegi labadel viga või? Ei, no täitsa, kui ta paneb, vaata kohe ju vaata, toi räve vibratsiooni. Vaata, me künname, siis ta veab jala nii, vaata, nagu selles mõttes põhja lähedale, et seal on ikka midagi on, kui need märgitud kivid on juba veest väljas, vaata. Ega muud ei ole. Ai, ja nüüd... USA paas, sa sõidab edasi. Praegu on suht okei. Vaadate, mis... Tõmmate klubi üles ja vaadata, kas suurt on kõver või ei ole.
Ja aga nüüd ei ole siit tibra enam vaata. Ja enne eksta oli vastu põhja kogu aeg siis. Ma pean varsti jälle vastu põhja, kui me nüüd kinnama. Või ja, keskele hoida. Ega mina oleks samamoodi sõitnud, ega seda ei ole näha vaata. Ja tegelikult me läksime poist mööd õigel pool vaata. Aga juu seal põhjas on ikka kivid vaata. No päris huvitav. Meil on mootor liiga külm jälle. Natukene võiks kooli teha. Ei, pane juurde. Pane juurde. Läks kisse. Jaa, vägev. Oh, päris kiire. Laptop lendab minema, tule ruttu. Päris kiire tuntab meile, väge. Juh! Jälle kivi vä. Jälle pani kivi vä. Oi. Valet poolt, aga lähme ära. Ma valet poolt poid. Aa, pani põhja. Ja nüüd on küll tõbra. Ei, ei, nüüd on midagi katki. Lase tõnd maha. Pane korra põhja. Nagu ta on? Massijaotus, kalajaotus. Massijaotus tundub, et lisse ei lähe. Ei lähe, enam ei saagi minna, labasi pole. Kui sul labad puruks on, ega siis ei saagi. Aga vähemalt saime mingisuguse seada teha praegust. Ma kahjuks ei saa koormusel, näen palju süüdjad tahab vaata. Mul on tunne, et tuleb pol kaks sellele saatele kunagi. Vaata, Viljar, vaata nüüd, vaata. Vaata nüüd, mis hoogid on. Ossi kur... Ossa kurivaim. Noh, nüüd läheb kaevamiseks vä. Ühesnaga näed selle paadiga, mis sõitsimegi. Läheb sõiduks ja kaevamiseks ja... Vaatad, sul paat ära ei sõida nüüd. Äkki peaks selle kinni tõmbama. Tartus saab kätte ära muretas. Jah, jah, keegi helistab. No vaatame. Selles mõttes vä. Ühesnaga, paat sai... Noh, saime natuke seadistatud, ma sain aru, mis ta tahab. Ja oli tegelikult koha peal oli oluliselt parem kui remote'i teha. Aga meil jäi see paarutam natuke lühikseks, sest et vee tase on nii madal, et kruvi käis vasta põhja ja murdis ühe laba küllest ära, nii et me ei saanud see vibra ja ta enam meil ei tekitnud koormust, vaid pööre läks põhimõtteliselt üles välja. Aga vaatame siis kõigepealt selle ka ära, kuidas kopa pääsmine käib. See veel võib-olla isegi põnevam kui see paadi seadistamine. Meestel peab ikka väge plaan olema. Mina ei tea, kuidas see välja tõmmatakse. Aga tundub, et Viper tuuakse ka mängu. Ei tooda, see läheb pargitakse eemal lihtsalt. Aga no ei, no kop peab ka tulema. Kop on ka, jah, okei. Okay. See on nagu liiga hull. Kuidas ma nüüd alustan seda juttu? Vaata, päästjad tulid... Reikal on käru ka tagavel. Jaa, ja päästjad tulid koppa päästma. Tundub, et päästjad jäid ise ka kinni. Oi, rissad kiviseks. Vaatame. Aa, okei, rehka mõttes, et keeraks muru peal ringi ennast. Aga kehva plaan. Tada... Vedav sild on õhus. Jep, vedav sild on õhus. Nüüd Ural päästab selle ka ära. Nüüd läheb ilus muru, läheb nüüd koledaks seal vist. Ärme lähe talle mine, sest et seal on närvid läbi meestel. Kuule, aga võtame siis vabalt ja ootame, mis saama hakkab. Midagi läheb kuru, jah. See minu kraam läks katki, ma arvan.
uskumatu olukorda. Ja loodame, et see ikka kätte ka tuleb sealt. Ei, see on, see oli hästi näha, kuidas sellel uurali tõusis nina üles ja siis vajutas vaikselt maha. Veidikene tuleb küll. Vaatuks mullid tuleb vee seest alt välja. Näeda. Tuleb, õht tuleb välja alt. Mudane all. Viste ja märkeris mitu aega. No vaikselt tuleb, eh? Tuleb ümber kuuda tõtta. Peaks natuke mõne puu eest ära võtma. Et vähemalt saab mootori äkki käima panna ja puhtaks köhida ja siis see kopp juba ise sõidab, aga praegu on suurem oht on möödas õnneks. Oli äge päev. Tegelikult on hästi, et kopa sai päästetud, on kaldal. Kui nüüd mootoriga käima saab, siis koppal on siuke hea omadus, tal on kopp ees, ta kaevab ennast ise ülesse. Aga siin ta on. Teile meelde tuletada, subscribe, like ja ma näitan teile siis, mida me siis seadistama ja mida õnnestub üldse seadistada ja mis moodi meil need seadistamised välja näeb, mitte ei istu lihtsalt autos ja naksi on kõik valmis, vaid kogu protsess. Hommikul alustasime meil sõitu Tallinnast. Nüüd oleme juba kuskil sügaval Lõuna-Eestis ja vaatame siin showd, aitame muidugi nõu ja jõuga ja loodame, et kõik lõpeb hästi. Kahjuks paat, millel, mida me seadistasime, jätis oma selle kruvi ka sinna kivide otsa ja see vajab ka nüüd remonti, aga mul on tunne, et kevadel veetase on kõrgem ja päike on juba tagasi või üleval kõrgel, siis tuleme tagasi ja teeme siis selle fine tuningu uuesti. Aga siin kohal jagage, seerige, likeige ja kindlasti kommenteerige, nii et kui on mingi küsimusi, kirjutage sinna alla ja ma proovime vastata, nii et olge tublid!